Despacio el espacio con estos flows. Me forjo un palacio en tu barrio. Quien comienza el show, domino la bestia Dice, Me fumé un cuarto de kilo. Tranquilo, vine para distro, mando tu estilo al asilo. Para mí no es verso abstracto, es un puto exacto sin filo. Dame un ritmo y te devuelvo un torbellino de cincho. Mínimo en una clavo cinco. Tú cuantas, perro. Cualquiera de mi crew te deja inválido como a Big Dude culero. No puedes desarrollarte, eres el feto de la escena. Tu mayor logro, un fit por internet sin interés con un chileno que ni es bueno, donde al chile diste pena. Mejor póngase a entrenar, pseudo poeta de barrio. Me limpio el culo con tus alas de papel <laughs> sanitario. Después de venir al DEFE a defecar en quien te pario Si voy de Bruce Lee, tú de Bruce, esa sufre, tus tracks sufren. De esterilidad, puto, nunca se reproducen. Vine a ahorcarte como a Hussein, te crees el favorito, el más acá, el más erudito Y en eventos, por lo visto, solo luzan pa'l relleno, él es la fatcap del distrito Topé tus rolas, Joto, fue como escuchar a Arjona rapeando en un loop bien bofo Voy con la astucia de un husky, pinche intento de Bukowski, ponme un beat y te hago polvo en corto Vine a destrozar tus sueños, nene como migración, un salvadoreño sin papeles, aquele. Llamas abstractos y apuñalo tiempo, espacio y cargo los versos más crueles. Soy una nueva en tus sienes, perro, pa' que te flageles. Pa' que te dejes de mermas y vuelvas a los burdeles, que es a donde perteneces ese. Dime por qué te creces y careces de sustancia. Solo en ti creen los pendejos, eres amor a distancia. Me sobre elegancia, te ansias por tener fama y ganancias. Yo escribo y soy Juan Sativo, dándote el tiro de gracia. Habilidad en ti no existe como en Mex la democracia. Tu infancia llena de traumas, sudarás como en un sauna. Bien extinguirá tu fauna, soy una puta amenaza. Debería darte vergüenza que venga un cabrón de fuera a darte clases de cómo se debe de rapear en casa. Antes de partirte a tu madre, güey, eh, quiero dedicar esta batalla a mi carnal Abe que falleció en diciembre, cabrón. Vámonos. Yo. Primera regla, el azufre es una mierda, escriben lo que no viven y rapean lo que no llenan. Segunda regla, no somos iguales, yo llegué aquí por mis méritos, tú por malva y sus labios vaginales. Tercera regla, no revivan a los muertos inyectando sangre nueva, pues si no pegó en sus años no va a pegar en estera. Regresamos al ruedo a romper el ego ciego de este cabrón. Esto no es duelo, solo un juego para mi ingenio Holmes Tu flow del ego en el tablero no pasa de pejón. Con esa actitud de plástico y esas barras que mástico, vine a prenderle fuego a este rapper de cartón. Dentro de las spiders un saco de boxeo. Estás contra las cuerdas y yo apenas comienzo. Es mucha la diferencia que hay entre este par de MCs. ¿Quieren comparar al Canelo contra Mohamed Ali? Retírate la snapback, regresa con tu clan man, pego como el Pac-Man, colócate una Ray-Ban que después del combate tu nombre junto a tu fama van a conocer el suelo como aviones de Malasia. Me falta, sí, me cae de puta madre que me falta un rival serio con criterio y nombre de juego en un gángster casero escupiendo rimas baratas. Te falta, me cae de puta madre que te falta un disco bueno que rapé sin miedo y te cambies los huevos por los ovarios de Malva. Tus barras de salva, de esta no te salvan. Terminas crucificado por mis estructuras duras de Monte Alban. Tu rap nominal, va. no va va, es nacional va. Directo pa'l suelo al igual que tus sueños de algo de cabello arriba de esa calva. Ey, visor. Diviso piso es el piso, loxiso giso de tu estilo, que aquí paralizo. Mi flojo es conciso, grande igual comiso. Preciso, me oficio con viso, piso, que en biso, toda tu madera. Tanto presume de skills en visto hits, en no y bicha, aquí ya quedó claro que eso lo saca cualquiera. Agresivo no lo sé, pero en el rap nadie me para. Romper el punto G, ¿qué tienes en cada barra? Deberías de agradecerme por lo que aprenderás esta tarde, porque vas a recibir la educación que nunca te dieron tus padres. Su derrota ya es pública, su nombre ya me suplica, así que mejor júbila, que esas notas estúpidas no dañan este hooligan, estas líneas te lubrican como grupi de Sullivan se subió con pose única, va a bajar con su túnica, escondiendo su vergüenza como el fracaso más grande del hip hop de esta república. Eres como el Buda en tus canciones, güey. Un gángster de ciencia ficción. Quizás allá afuera me tortures, me golpees o me mates cuando acabe la función. Pero para tu mala suerte, no le temo a la muerte, hermano. Las armas dañan a mi cuerpo, más no a mi vocabulario. Y si no me matas allá afuera, menos me vas a matar aquí arriba del escenario. Dice: En Coahuila hay largas filas de rappers con disciplina que pisarán tu autoestima como una pinche colilla. En la tarima este acribilla, tu sencilla rima anima, la cara te despelleja, y a mordidas como Aníbal. Con un micro siempre abuso, incluso te uso de letrines puta materia fecal versus pura materia prima. Vine con 300 líneas contra este supuesto Jerjes. Disque rap independiente y vive en casa de sus jefes. Se le ven corto lo verde, morro no se me apendeje. Soy el temblor del 85 y vine a sacudir al DF. Aquí se paga con desprecio al necio que viene de hater. Mi culo no tiene precio, pero el tuyo es un albergue de penes con herpes. O un almacén de semen de meses. Déjate de estupideces, de sentirte un poeta triste rapeándole a adolescentes. Existe una diferencia entre tú y yo, compa. No vine a tratar de encajar, vine a encajarle rabia al compás. Vine en modo Mortal Kombat, no hablar de jefas ni lonjas. Cuando escribes tú haces mierda, yo hago mierda al que me pongan. Van y vienen rappers modas bobas, otros soban bolas. Yo sobreviví a lo peor como el Ice Cube en Anaconda. Voy juntando municiones como en la saga del Contra. Por desgracia, mi paciencia como tu pilinga es corta. <laughs> Debiste haber traído escolta. Vine a soltar gordas bombas, rápido, drogas, moto yello en tu cuello. Pongo una soga, zorra. Si llego al evento zumbando en la cara, te espero un vergazo de balro. Que el rap no se te da, resignate perra, y mejor considera dejarlo. Lo mío es como un infarto, hasta el vato, más hardcore parto, gasto más en raps que tú en ropas, vine a tumbarte el cantón. La ignorancia fue la loba que este pendejo amamanto. Dale promos a tus sedes, ni tú mismo esperas tanto. Aburrido y con mal audio, es como una movie del santo. La escena retrocede cada que putos como este publican sus adelantos. Sonó mi celular, Gerald Tony me dijo: Tienes batalla. Puso cuota a tu cabeza, yo solo vine a cobrarla. Pues al mirar tus batallas, créeme, no me preocupaste si antes de escribir tu ya estaba pensando en mi próximo combate. Vi tu batalla con Caronte, no le vi mucho sentido. Criticaste su ropa antes de hablarle de hip hop, pero al hablar de su ropa te contradijiste a ti: si le copiaba a Dan Cruz, tú eras Abraham Quintanilla, el cholo de los Cumbia Kings. Como todo caballero siempre cargo un plan G Mi armada está en el submundo fumando entre sociedad, café Terminarás con bastón y entre sangre caerán tus muelas Porque aquí la marea se llevó tus sueños de ganarme la contienda Vas a cargar tu cruz como Adán, te expulsaré de esta tierra La che se quedó muda por todas sus líneas muertas Ni teniendo la mano armada vas a joder a este felaje, es mi crimen 23 Y estas manos están sucias con la sangre que me salpicó tu mediocre carrera Versátil en cada línea, como Gutan, lanzo rayos. Debo tequila, cual Cypress, como Scarface, voy al mando. Tengo el colmillo de Snoopy, como Cube, me mido en gramos. Y como Nas, llegó todo a salvarte en el escenario. Tú eres malo y sin sentido con el flow de Mr. Hat. La inspiración del dinero cada que aviento un freestyle. Eres mi peor punchline, borracho y sin actitud. Dime que se siente que hasta el puesto, marcha Chaparro, que escriba mejor que tú. Tú escribes punchline, yo escribo terremotos, tú sacas discos, yo legados para otros. Ahora entienden, porque el infierno de Saltillo aquí ya nos quedó de ver, porque estás a mi merced y yo te voy a hacer arder como el Casino Royal o las guarderías ABC. <laughs> Dices que eres de los tiempos donde el rap era sangre y sacrificio. Si llevas más de cinco años en la escena y solo has sacado un disco. Por una mujer vive tu cruz, por una mujer saben de ti, demonios, por una mujer llegaste a esta batalla, porque hablas de sudor, sangre y sacrificio cuando toda tu carrera se ha colgado de los senos de malva. Suenan las trompetas, vienen bajando los córceles, estas barras son solemnes culpables de desórdenes, no módeles ni moderes, mis órdenes, no buscan premios Nobel, mi poderes como el efecto poltergeist, arrastrarte al infierno pinche tierno y masacrarte como prostituta en hoteles. Speed, dame a gente, dame a Cooper al Bisco, por favor. Un MC que por lo menos me haga entrar en calor. No este tipo de basuras que no saben ni quién son. Con más fama que talento y menos dignidad que maldita reputación. No sé por qué te gusta hablar de garmas, calle, drogas y mierdas que no has vivido. Nunca has disparado balas, solo barras y además sin contenido. En la calle no es un rapa, es un puto drogadicto que se fumaría hasta las cenizas de su madre con tal de traer algo en el hocico. Soy un pinche bombardero, un F-22 Raptor en los cielos de Sarajevo. Suelto mis torpedos homes. Tú desde abajo ves mi vuelo, eres un avión de papel que no despega a medio metro y quiere vivir su vida de jet. Yo lo supe desde el principio antes de tener internet. Estuve puliendo mis barras, no decorando un MySpace. A ver, dime quién es el fake. Déjate de tonterías. Vengo de un lugar caliente donde siempre hay guamas frías. Donde se quema María y se bombean las avenidas. Donde hay tajes con el mensaje de fuck la policía. Puto, sal de tu burbuja, olvida la cursilería, Lo que tú haces no es de barrio ni de pedo, es poesía. Tu topí es un día tener rimas como las mías, grandes y jugosas como las tetas de mi califa. Vengo prendido sin esnifar, mi fam rifa y pisa al rival como en el 98 a medio FIFA, Luis Sidan, Dame grifa y transmito dolor, cual pintura de Frida. Es evidente, verbalmente al güey le puse una acogida. Si hablamos de contenido y de habilidades este queda corto. Aporto más en silencio que este puñetazo si alboroto. Floto como pocos, este es otro con el orto roto. Yo he rapeado en dos, tres lados que están más hardcore que Compton. Y aún así no voy de mafioso. Apúntalo bien, baboso. Si presumo es de cómo rompería tus entrañas este filoso. Verso majestuoso, yo solo vine a cortarte en trozos. El güey se quiso poner trucha divina que come este oso. Si el micro es un arma de guerra, yo sé cómo usarla para darte cuello. Me falta manager y sé yo, me sobra la rabia, el empeño y los huevos. Lo que yo tengo es un sueño y a putazos voy a hacerlo. Lo que tú tienes es sueño, güey, caile a contar borregos. Ojalá y un día comprendas que está de más ser soberbio, que allá afuera es otro pedo y están de más los proverbios. Que mis nervios son de acero y de tanta fuerza que ejerzo, casi que, que me dirán Casey por haber violado al verso. Tercer asalto, camarada, es dar todo, no hacer nada, es aferrarse a la victoria o mejor bajar la mirada. Yo vine por el todo, tú solo a ver qué lograbas, pues ya estabas en el suelo y no ha sonado la campana. Mis rimas son más sólidas con la fuerza de Leonidas, pues rompo tus letras sin cajas ni pomos solo con mi fuerza eufórica. Esa actitud del visor es depresiva como una niña gótica cortándose y llorando por su grupo y madre alcohólica. A esta bestia no la paran los gorilas del zoológico. Que Megan es irónico, lo mío será antológico. Toda su familia me va a odiar por este daño psicológico. Pues le quité las ganas de rapear a la basura más grande de todo su árbol genealógico. Estás güey, cabrón, neta. <laughs> a la basura más grande de todo su árbol genealógico. Derribo a mi oponente con este flow, son métricas que no caben en ti, señor. No puedes competir aquí en especie como Will Smith, derribo King, al tomar este micrófono. Es este último show, yo me cargo Holmes, de que nadie te recuerde al amanecer. Y no vivas engañado con esta victoria, falta como todos los orgasmos que te finge tu mujer. Pobre visor, güey. ¿Quieres un consejo, cabrón? ¿Quieres ser el ejemplo de tus hijos y el pilar de tu familia? Retírate del rap y comienza a trabajar para darles buena vida. Dale las vidas que no tuviste. Haz un padre respetable, porque si van a comer cada vez que tengas eventos, se van a morir de hambre. Después de este combate, estaré bebiendo en la barra, conviviendo con la gente hablando sobre la batalla. Tú pensando cabizbajo en qué demonios vas a hacer, tomando antidepresivos y buscando en imitar la muerte de Kurt Cobain. En Coachelas 2012, el holograma de Tupac superó la realidad. Dejó asombrada a mucha gente al momento de rapear. En unos años, saldrá tu holograma. La niña Dios lo va a sacar. Será bullying en las speed y lo van a televisar.